Tileni okundomvera pano ndi pa Nyasa Voice Box. Cholinga chathu pano ndikuonetsetsa kuti Amalawi ali ndi mpata wolankhula zakukhosi pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ife sitimaona chipani cha munthu, sitimaona mtundu wa munthu, timangomulola munthu alankhule mokometsera mbali ya ndale imene iyeyo akuona kuti imupindulira. Ndi mkulu wina pano akulankhula kunena kuti Amalawi timadana ndi kuwuzidwa chilungamo, makamaka pa nkhani za ndale. Tikamamva wireless, makamaka ngati atchula mmene mata Brian Banda ndi anzawo andevu zamwayi, akamakamba nkhani ya utsogoleri kuno ku Malawi, akuti mpikisano uli pakati pa zipani za DPP komanso MCP. Mukuona kwankulamira kuti zipani zimenezizi ndi zipani zokuti sizinapindulire Amalawi, wina wakuba, wina wakuba kwambiri. Ndikuti pamene papa Amalawi zoona tizikakhala busy kuchemerera mbava, pamene ndikudziwa kuti mdziko munomo tili ndi atsogoleri amene ali ndi kuthekera kosintha dziko lino, atsogoleri achilungamo monga wolemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha United Democratic Front, UDF? Tati malika limodzi pano Nyasa Voice Box TV, mkulu ameneyu. Tipakamaliza, mwachizolowezi Malawi, tikupemphani kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Tatiyeni tione ichi. Achina Brian Banda, atola nkhani ambiri amene amayankhula za maufulu wa anthu, amene akhala akuyankhula kuti dziko lino likuwonongeka chifukwa cha corruption, maona? Ndiye iwowa amanena wokha kuti mpikisano ulipo wa pakati pa DPP ndi MCP, ndipo wokhanso amayankhula kuti zimene zimachitika dziko la Malawi ndisindimazimvesa. Iwonso amayankhula okha kunena kuti mu nthawi ya DPP munali corruption, nepotism inalimo, sankhana mitundu kuja, zimene zinali mu nthawi ya DPP. Brian Banda, Wanda Mshishi amene akuti andevu zamwayi, ansukuluza amene ali ku DPP aja, akhala akuyankhula, wafunsa a DPP kuti apepese, alongosolenso mmene zinthu zimakhalira, anene kuti zinthu zisizatheka. Koma yet omwe omwewonso akuyankhula zonena kuti anthu akufuna DPP ndi UDF, ndi MCP. Kodi kuti anthu aja asinthe, anayeneyo aja ngati iwo akuti amayankhula chilungamo, anayeneyo kuyankhula chilungamo pati? Okay, kwa atsogoleri onsewa amene anali mboma sanapange corruption ndi ndani? Muwo Atupele Muluzi. Okay, tizisiya apo zimenezo. Tiye timutenga Atupele Muluzi. Kodi ali ndi udindo wanji pa dziko lapansi? Muona kuti ndi president wachiwiri kwa anthu ama business amene akutukula dziko. Indi kunatuluka nkhani yonena kuti Atupele Muluzi, pa anthu 100 mu Africa muno, munthu amene amapanga zinthu zachilungamo, komanso ndi munthu woti zinthu zake pofuna kuzipanga amazipanga poyera, corruption imene maneno isanagwire kuno ija, ndi Atupele Muluzi. Okay, iniyo mukakhala pansi, ndi siku liti anthu anapanga program imene pa radio? Palibe. Kuti program imene amapanga ndi achani? MCP ndi DPP. Ukuba ndi ukuba kwambiri, nkumachemerera kuti anthu Amalawi asankhe kuti akusiya munthu amene ali ndi mfundo, amene dziko lapansi lamuona, amene ngakhale kumalawi kunamuona komwe corruption wakhala maunduna onse. Munthu tu wina atangokhala nduna miyezi 4, kungosiya unduna uja, akukampezeka ndi corruption. Akwa amene aja ndikumachemerera, ndikukamusiya munthu amene sali alibe corruption iliyonse. Kodi kumene kuti ziti Amalawi kutemberereka, kapena kuti chani, kapena kusankhana mitundu, kapena kuti chipani chimene akuonera, kapena kuti munthu umene akuonekera? Kodi tikufuna usogoleri, tikufuna maonekedwe a munthu, tikufuna kuthekera kwa munthu? Bwana wanga Atupele Muluzi ndi munthu wothekera. Ona, tikapita pa Atupele Muluzi, ndi munthu yekhayo ali kuthekera china chilichonse mwa iye chothekera, chifukwa cha ntchito zimene wayamba akuzigwira, zimene zikuoneka ndi maso. Munthu uja akutukula maiko anzathu, maiko olemera akutukuka, akutukuka chifukwa cha Atupele Muluzi. China, maiko ambiri ku Africa, ku Nigeria. Iye uja ndi vice president wa anthu ama business amene akuchita bwino pa dziko lapansi. Ine zikankanika kuchita bwino dziko lake la Malawi. Koma chikuvuta ndi chani? Anthu liti, anthu litima sangapange. Achina Brown, achina Brown Banda, achina andevu zamwe sangapange program yolankhula za Atupele Muluzi, sizizatheka. Chifukwa chachani? Anthuwo ali ndi zifukwa zawo. One, amati Atupele Muluzi, amaziwa kuti Atupele Muluzi ni munthu wolemera. Chimene amakhala mmitima mwancho kuti a tikakavota kukhala papa sialemera kuposera tonse, ndiye a kuli bwino kungosiya ndi ndalama zakezo. Kupepera kwa dziko. Tsopano munthu wosauka wakumuzi zimenezo sakuziziwa, akuziziwa ndi waja. Malo moti awauza anthu chilungamo, iwo aja akubisa chilungamo chija ncholinga chakuti tizivutika tonse, popeza iwo akulandira pamwezi. Mwaona, ndiye munthu mmalawi chimene amafuna ndi chimenecho, kuwuzidwa zopusa. Ndikukuuzani bwana, kuwuzidwa zopusa. Indi mukaona pali anthu ena akachipani cha UDF chomwechi, iwo aja anyamirira ku DPP. Chifukwa chake machiziwa amaba nawo kumene kuti mabizinesi awo ting'ono ting'ono timene amagwira anali anthu amodzi wokuba, anali ma connection akuchipani kuzera mwa iwo ndikumaba zinthu. Lero lino pofuna kuyankha ati mu DPP ife timasangala kusiyana ndi pano, chifukwa choti migodi ija atenga MCP, iwo aja sangauonepo solo pang'ono. Muli zitsanzo zambirimbiri. Achina Jomo pano pasanga tukukwe china chilichonse chili upside down. Chifukwa chacha DPP kulibe. Akangobwerera muzaona omwe aja aziyamba kulalata, kutukanizana, kulalatirana ndi okhaokha, nkhani yakuba. Ndi mmene bwana simene zimakhalira. Koma kuti ife anthu osauka tilibe wotiwombola, amene tili nawo ndi otiyika ku moto. Achina Brian Banda omwe amachemerera zambiri zambiri za Tonse Alliance ncholinga chakuti akapeza udindo, akadi anayitana kumene kuti athamangisa malipiro awo anapasa kumapiri kwake kulimba mulandu dziko lovutika tida kukampasa 150 million ye kuyilandira ndi akazi wake kumade ndi achanake. Mwaona, atapasana malipiro ndikukapasana kuyimba naso mulandu wonama, ndikukapasana 100 chakuti million zathu. Mwaona Brian Banda akuyankhula china chilicho ayi. Why? Ndi mmene anthu awo amafunira. Anthu amamuda Atupele Muluzi, amamona kuti ndi wandalama, akuti azinka ndalemerera. Sakuona kuti anthu munthu udakoza kuthandiza ndi osauka ifeyo amene tilipo. Kuona kwa inetu ndi kumene.